samole rwui rwui se. Bru dopha samole rwui rwui se. Bru Socio Cultural Organization ni bwkhaktwi 31st State Level Hojagiri Ter 2023 panda luajijakmani Gondatwisani Gondachora Class 12 School nokhlao 30 tei 31 October salnwini bagwi Hojagiri Ter tini 31st October kwrak sal wngkha paithakni sal. Puila panda chengmani tero kusu borok kwbangma nukjakha, Bru bosongni mwsamung rwchapmung mwsalaikha rwchaplaikha, abo bai baksano Hojagiri tero traditional chamung kanmung chumung rokbo phalmani nukjakha kwbang stall thigwi. Tei tinini paithakni Hojagiri salobo lukurokno khatung khaja kurum kuthum khe phaimani nukjakha 31st State Level Hojagiri ni paithakni salo. Closing ceremony eba paithakni salo narwai wngwi phai manjakha Lok Sabhani MP Rebati Mohan Tripura, TTAADC ni EM Dolly Reang, Santir Bazar South Tripura ni MLA Pramod Reang, MLA Philip Kumar Reang, MDC Bhumika Nando Reang tei Directorate of Census IAS Rabindra Reang, BSCO ni achukphang Sachindra Reang no khobwi BSCO General Advisor Rajendra Reang songrokbo manjak laikha paithakni Hojagiri terni pandao.